Manang di hita saluhutna, di hamu bere nami nang dohot pahompu nami, dison ro do hami tulangmuna, tulang nayokmuna, marga Sihombing. Di las ni rohanta, di naung simpul bagas sibaganting tuamuna, dipatupa jala tapasuhi sadari on. Adong do huboan hami, i ma dengke, dengke sahat, dengke tio, dengke simudurudur, mardongan indahan las. Las ma rohamu, las ma nang tondimu manjangkon. Asa anggiat ma tutu tung tio dapotanmuna tu bulan on angka na sinarimuna dohot na niluluanmuna. Asa sahat ma na uli, sahat na denggan. Asa dohonon nami ma songon hata ni na parjolo. Sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe dengke sahat, dengke tio na hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna.